Hage telmurani kaisa salbagan thayo a jaga kaisa Dr. Bikash Debbarma Hati hayake Bazzar mani Tiprasa lukurongni bagei hasukni khori hini mungroi a jaga sikang hasteni tribal welfare minister aro thangai omo illegal omo forest ni under siklayo o jaga national highway te butor nang hakai noro ulo dugan tangbo nongni dugan norok lama rena naigla khnei bo a jaga kok sawo Tiprasa lukurongno haike ang o jaga kemno hamia kok sanan naimiya bini kok bo thikno but haipana o jaga Tiprasa ni angle tui tei kubuni bosongni angle tui wan chungnani kok sanan naiga ke Tiprasa lukurobo gobang mano kobeni bising tike adike salai tonglayo jungnogo Champarnagar jirani simi national highway kinar line khai aguli jora wanji bosongni dugante bazar haike chin Tiprasa roka a jaga kisa khaime be tomani baga amdike sajaka borok ni hinga kuno forest ni andar klaya je Tiprasa rok tongmani jaga je ADC area jaga je Tiprasa rok bazar khlainya ni bagi dugan khlainya ni bagi hati islamai kise mise business khlai chana ni hin naikha a jaga forest area ang thaka forest land ang thaka hage kubuni bosong rok national highway kinaro kotor mol tangha kotor dugan tangha dama to kagos islamai permission nai takhana baksa buksu chikon tongo borok boto waisa ba develop angmaya hage chini Tiprasa rok ni bagi khe tumani bagi forest land highland hini hina hinjangna na ang omo kemono chaya sama kogya but haipano omo real leng to chini Tiprasa rok ni thani ga chini Tiprasa rok je jaga phano kun phana khadi chini Tiprasa rok ni kai forest land highland hinjak tongnai chung nok thai tongmani jaga omo suri si chini bumung bai krai forest land nei mungkajak hage chini Tiprasa rok ni bagai ADC ST reservation jaga chini ST rong bagai reservation khlaire ama tam labangka tama male chini ST Tiprasa toma jaga forest land chini Tiprasa rong bumu bai thaisa pan jikring ga kai ama chini Tiprasa ST rong bagai tama reservation klai khasa hage chini Tiprasa baksa buksu rong no pata hni to rid baikya a jaga kun phane demarcation kre jaga ni nin jaga busuk tong kun phane se a jaga map kun phan se kre hage chin Tiprasa ro ani ke kise misa national highway kinaro bazar khlaiye hati khlaiye business khlainyani naikake andike hati khlai business khlaiye chini Tiprasa rok rang aljinani sep sap naikake gbangma chini Tiprasa rok ni thanikai kebengma asayo tamamale chini Tiprasa ro asu sibu sijaya tama khlaiye laisonanani tama khlaiye amno permission nanani amro bamsik sijaya chini Tiprasa rok to hage kise misa kai chini Tiprasa rok kujuk sa kanani bagi kise misa ka amdika hati rok slamai rang ajina ni sep sap naikake amdike khlaijago amoni bagani je proshashan tongnai je hapang tongnai ro bo kwbangma Tiprasa lukurongna amdike chubanan nango hainge chingle bo jagao chawi tongnai ba kaha jagao chung joto jagan je chini Tiprasa area hangka kanche forest land nge chung bo jagao tom khlaisinai nu je jaga khlaike kam tui land highland permission nango sarichen nango ni jago ngka chung bo jagao khlaisa chinai ha amoni bagi Tiprasa lukurongni bagi wanchuk ne ke belai khe wanao tuma hamle Tiprasa rok je tongmani thainga ke joto si forest ni under kwlaijak ADC joto si forest ni under hage chin Tripura ni ADC hai kwbangma notice bo 6 schedule ni under tongo Bodoland territory tai Khasi hill Garo hill hai hake bong na ajaga bo forest land nok tongo haipen forest land tong hone chini o je ADC Tripura ni ADC wo hai ingya tumani male bong ajaga khai je bong ni borok je bong ni 6 schedule ni under no o je forest land nok tongmani borok naikoli tongo chino ja hanga kai Tiprasa rok tongmani joto forest land tai omo Tripura hasteni naikol mungbai se ADC hapang ni naikol mungbai ya amoni baganya kwbangma Tiprasa rok hati khlainya ni naikake national highway ni kinar phano tai Tiprasa rok nok thai tangnani naikake amo forest ni under klayu hnui kok sajagai golmal khlai toni jago amoni baganya Tiprasa rok tongnani ayangboya haingi tongka hakinar jotona saimano je ADC ni বাইরে Tripurani bising je general tongmani amo ngakai forest ni under ro khobjai gya amoni bagin boro ngakai jaga mungkrinya ni phano kuno kaisa so office kasari hai kai SDM ro ko thangai kagos khlaimanu jagani je sarkani raidani mote tax ruwei sarkani yakni hoite jaga painama hai klayo amo hakai chini Tiprasa rone amchayo jagan bumung no nijini bumung bai slamnani ngake forest ni under klaimani bagin nung sikang SDM thangai nung kagos khlainani ngake kwbangma bezal phayo plachakai nono jagani kagos ruwei taisi norok jotono saimanu Tiprasa rok to kri rang ro kre amsuk tax runani amsuk ক্ষমতা করে তাই Tiprasa rok asuk sibisia তাই kwbangma je officer tongmani je kagosni document rok amono manage khaine tongmani amo
kubuni bosong rok hingga ke Tiprasa rok borok bai communicate khaina hingga ke kwbangma language ni tui problem rok wnglaio amoni bagui ajago bo black ke problem wnglaio chung kagos rok khlainani bagui bongni borok hingga ke kagos plastic ke khaithangmano tomani himale bongni borok bai borok kok sanani bagui amso problem krini bagui hagi chin borok rok khoroksa officer baksa bukso ekdom borok hamya tong nung borok no thangi singi naidi kono phan kok saklangno ekdom posti ingi tongano amoni bagui no chini Tiprasa rok kwbangma thayo no amtiki dugan khlainani bagui hati khlainani bagui chung anti national highway o develop ongnani bagui chung samung khlaika ke kubuni bosong bai bo chung segui borok develop ongi payo amte he kwbangma thai tongo hagi chini Tiprasa rok no je hapango tongnai rok raidia bai kaham ke maintain khlai chini Tiprasa rok no permission nirani bagui amti hai thai rogo dukan rok bazar o hati rok khlainani bagui to mahanmale kubuni bosong rok bo tei kwbangma onyo bar hatoni onyo bosong rok bo kwbangma chini Tiprasa hai ke ST rok no sawo borok rang ajina rengya hai rengya ni chung Tiprasa ST hai rok andi khe rang ajina ni chesta khlaika ke khlaikha problem create phaio amoni bage amono hapang rok bo kaham kai problem tomono solve khainani nango amono tuite problem create khaiga ke chini Tiprasa rok munago thangsina hachim agi tinin biram sungno ro video se like like di channel na subscribe khai di bell icon click khai di jepura ang kwtal video daw nong noro notification soginyan bage noro jotonon khulumba kya hambai